Sjónauki. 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 Skordýr. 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 Framundan. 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 Ský. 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 Heppni. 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 Náttúran. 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 Snjór. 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 Heil. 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 Búðareigandi. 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 Ökumaður. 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 Sjónauki. Sjónauki. Skordýr. Skordýr. Framundan. Framundan. Ský. Ský. Heppni. Heppni. Náttúran. Náttúran. Snjór. Snjór. Heil. Heil. Búðareigandi. Búðareigandi. Ökumaður. Ökumaður. Undarlegt. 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 Markmið. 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 Nýtt. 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 Vegabréf. Vegabréf. Vegabréf.
Vegabréf. Veikur. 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 Gott. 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 Ita. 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 Hreinsa. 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 Ungfrú. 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 Vegur. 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 Undarlegt. Undarlegt. Markmið. Markmið. Nýtt. Nýtt. Vegabréf. Vegabréf. Veikur. Veikur. Gott. Gott. Ita. Ita. Hreinsa. Hreinsa. Ungfrú. Ungfrú. Vegur. Vegur. Viltur. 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 Veiði. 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 Kasta. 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 Hermaður. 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 Menga. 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 Hættulegt. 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 Eigandi. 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 Við. Við.
Bith. Bith. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Þjótt. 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 Viltur. Viltur. Veiði. Veiði. Kasta. Kasta. Hermaður. Hermaður. Menga. Menga. Hættulegt. Hættulegt. Eigandi. Eigandi. Við. Við. Flýttu þér. Flýttu þér. Þjótt. Þjótt. Nótt. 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 Horn. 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 Blokk. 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 Annar. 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 Fættur. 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 Þú. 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 Hoppa. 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 Ljós. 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 Fyndið. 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 Fötu. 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 Nótt. Nótt. Horn. Horn. Blokk.
Block. Annar. Annar. Fættur. Fættur. Þú. Þú. Hoppa. Hoppa. Ljós. Ljós. Fyndið. Fyndið. Fötu. Fötu. Klassískur. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hugrakkur. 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 Staðreynd. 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 Leiklist. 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 Sápu. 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 Fátækur. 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 Lily. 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 Erlendum. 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 Hlaupandi. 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 Klassískur. Klassískur. Hér að framan. Hér að framan. Hugrakkur. Hugrakkur. Staðreynd. Staðreynd. Leiklist. Leiklist. Sápu. Sápu. Fátækur. Fátækur. Lily. Lily. Erlendum. Erlendum. Hlaupandi. Hlaupandi.
Gott. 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 Skoðun. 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 Póstur. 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 Sap. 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 Líka. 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 Alvöru. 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 Skýjað. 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 Tengja. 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 Drottning. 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 Gott. Gott. Bí. Bí. Skoðun. Skoðun. Póstur. Póstur. Sap. Sap. Líka. Líka. Alvöru. Alvöru. Skýjað. Skýjað. Tengja. Tengja. Drottning. Drottning. Heyra. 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 Einmana. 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 Dagatal. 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 Benda. Benda. Benda.
Benta. Fortíð. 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 Hérna. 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 Hratt. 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 Allir. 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 Flugmaður. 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 Lexía. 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 Heyra. Heyra. Einmana. Einmana. Dagatal. Dagatal. Benta. Benta. Fortíð. Fortíð. Hérna. Hérna. Hratt. Hratt. Allir. Allir. Flugmaður. Flugmaður. Lexía. Lexía. Fáir. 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 Kaka. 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 Forritari. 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 Skaða. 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 Breyting. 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 Hala. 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 Ég. Ég.
Ég. Ég. Aftur. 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 Hæ. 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 Fáir. Fáir. Kaka. Kaka. Forritari. Forritari. Skaða. Skaða. Breyting. Breyting. Hala. Hala. Ég. Ég. Aftur. Aftur. Hæ. Hæ. Örugt. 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 Veggspjald. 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 Kalt. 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 Lá. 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 Dýrst. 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 Klárt. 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 Borð. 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 Engin. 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 Járnbraut. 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 Internetið. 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 Örugt. Örugt. Veggspjald. Veggspjald. Kalt.
kalt lá lá dýrt dýrt klárt klárt borð borð engin engin járnbraut járnbraut internetið internetið reikur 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 hestur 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 fjarverandi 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 ferð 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 vinstri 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 saman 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 era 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 pole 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 Réttgirningur. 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 Sjálfboðaliði. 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 Reykur Reykur Hestur Hestur Fjarverandi Fjarverandi Ferð Ferð Vinstri. Vinstri. Saman. Saman. Era. Era. Pólu. Pólu. Réttgirningur Réttgirningur Sjálfboðaliði Sjálfboðaliði
Morgun. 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 Vinna. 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 Rafræn. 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 Vel. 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 Grípa. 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 Sögulega. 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 Ökutæki. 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 Stór. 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 Fullur. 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 Morgun. Morgun. Dýr. Dýr. Vinna. Vinna. Rafræn. Rafræn. Vel. Vel. Grípa. Grípa. Sögulega. Sögulega. Ökutæki. Ökutæki. Stór. Stór. Fullur. Fullur. Málið. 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 Sjá. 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 Peninga. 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 Picking. Picking. Picking.
Bygging. Safna. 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 Steikja. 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 Setja. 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 I kvöld. I kvöld. I kvöld. I kvöld. Hiti. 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 Teiknimynd. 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 Málið. Málið. Sjá. Sjá. Peninga. Peninga. Bygging. Bygging. Safna. Safna. Steikja. Steikja. Setja. Setja. Í kvöld. Í kvöld. Hiti. Hiti. Teiknimynd. Teiknimynd. Venjulega. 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 Klúpurinn. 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 Listamaður. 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 Tígristýr. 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 Kina. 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 Leitoi. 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 Treki. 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 Senda. Senda.
Senta. Senta. Kaupsýslumaður. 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 Hressa. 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 Venjulega. Venjulega. Klúpurinn. Klúpurinn. Listamaður. Listamaður. Tígristýr. Tígristýr. Kynna. Kynna. Leiðtogi. Leiðtogi. Dreki. Dreki. Senda. Senda. Kaupsýslumaður. Kaupsýslumaður. Hressa. Hressa. Fest. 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 Ljóð. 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 Stað. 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 Planta. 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 Máltíð. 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 Takk. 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 Tannlæknir. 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 Smellur. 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 Tapa. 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 Snovi. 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 Fest. Fest. Ljóð. Ljóð. Stað.
stað. Planta. Planta. Máltíð. Máltíð. Takk. Takk. Tannlæknir. Tannlæknir. Smellur. Smellur. Tapa. Tapa. Snofi. Snofi. Hálsi. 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 Hringrás. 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 Hvísla. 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 Í. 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 Efni. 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 Gleyma. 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 Veður. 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 Ásamt. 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 Samskipti. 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 Verslun. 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 Hálsi. Hálsi. Hringrás. Hringrás. Hvísla. Hvísla. Í. Í. Efni. Efni. Gleyma. Gleyma. Veður. Veður. Ásamt. Ásamt. Samskipti. Samskipti. Verslun. Verslun.
Verkfræðingur. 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 Bróðir. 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 Eðli. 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 Fein. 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 Fótur. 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 Píanóleikari. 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 Sérstakt. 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 Sammála. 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 Dæmi. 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 Hrista. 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 Verkfræðingur. Verkfræðingur. Bróðir. Bróðir. Eðli. Eðli. Fein. Fein. Fótur. Fótur. Píanóleikari. Píanóleikari. Sérstakt. Sérstakt. Sammála. Sammála. Dæmi. Dæmi. Hrista. Hrista. Ríkur. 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 Banani. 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 Bekknum. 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 Án. Án. Án.
Án. Miða. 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 Para. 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 Súpa. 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 Dugleir. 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 Skæri. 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 Bókasafn. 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 Ríkur. Ríkur. Banani. Banani. Bekknum. Bekknum. Án. Án. Miða. Miða. Bara. Bara. Súpa. Súpa. Duglegir. Duglegir. Skæri. Skæri. Bókasafn. Bókasafn. Tannpína. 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 Fella. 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 Leita. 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 Sjón. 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 Fljótur. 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 Forrit. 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 Sem. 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 Ódýr. Ódýr.
Ódýr. Ódýr. Muna. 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 Kjóll. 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 Tannpína. Tannpína. Fela. Fela. Leta. Leta. Sjón. Sjón. Fljótur. Fljótur. Forrit. Forrit. Sem. Sem. Ódýr. Ódýr. Muna. Muna. Kjóll. Kjóll. Forseti. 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 Þoka. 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 Byggja. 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 Gult. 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 Vísindi. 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 Áfall. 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 Betla. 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 Annar. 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 Viðskipti. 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 Sýna. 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 Forseti. Forseti. Þoka. Þoka. Byggja.
Byggja. Gult. Gult. Vísindi. Vísindi. Áfall. Áfall. Betla. Betla. Annar. Annar. Viðskipti. Viðskipti. Sýna. Sýna. Hringur. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Eldur. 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 Leika. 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 Hált. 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 Brút. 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 Töflu. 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 Hundur. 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 Hlið. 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 Flugdreka. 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 Hringur. Hringur. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Eldur. Eldur. Leika. Leika. Hált. Hált. Brút. Brút. Töflu. Töflu. Hundur. Hundur. Hlið. Hlið. Flugdreka. Flugdreka.
Banka. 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 Velkommen. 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 Tungl. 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 Bolti. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Jörð. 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 Neitt. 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 Prósent. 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 Plast. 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 Heilbrigt. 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 Banka. Banka. Velkomin. Velkomin. Tungl. Tungl. Bolti. Bolti. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Jörð. Jörð. Neitt. Neitt. Prósent. Prósent. Plast. Plast. Heilbrigt. Heilbrigt. Sifjaður. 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 Þurrt. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Guð. Guð. Guð.
Guð. Koma. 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 Skoðunarferðir. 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 Skíði. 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 Dropi. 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 Merki. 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 Borg. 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 Sifjaður. Sifjaður. Þurrt. Þurrt. Nú þegar. Nú þegar. Guð. Guð. Koma. Koma. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Skíði. Skíði. Dropi. Dropi. Merki. Merki. Borg. Borg. Snjókarl. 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 Staða. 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 Einfalt. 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 Mála. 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 Clark. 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 Hrísgrjón. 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 Langt. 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 Sjampo. Sjampo.
Sjampo. Sjampo. Lif. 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 Flugvél. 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 Snjókarl. Snjókarl. Staða. Staða. Einfalt. Einfalt. Mála. Mála. Klerk. Klerk. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Langt. Langt. Sjampo. Sjampo. Lif. Lif. Flugvél. Flugvél. Þjónusta. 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 Hækkaði. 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 Verða. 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 Framtíð. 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 Veltu. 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 Ástæða. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Hlátur. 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 Höfuðborg. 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 Stundum. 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 Þjónusta. Þjónusta. Hækkaði. Hækkaði. Verða.
Verða. Framtíð. Framtíð. Veltu. Veltu. Ástæða. Ástæða. Í burtu. Í burtu. Hlátur. Hlátur. Höfuðborg. Höfuðborg. Stundum. Stundum. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Finnst. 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 Bjóða. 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 Fljóta. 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 Vondur. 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 Halló. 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 Meðan. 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 Umdæmi. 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 Hávaði. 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 Hvítur. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Finnst. Finnst. Bjóða. Bjóða. Fljóta. Fljóta. Vondur. Vondur. Halló. Halló. Meðan. Meðan. Umdæmi. Umdæmi. Hávaði. Hávaði. Hvítur. Hvítur.
Vægt. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Trúa. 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 Umferð. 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 Rigningarlegt. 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 Gráta. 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 Uppáhalds. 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 Björt. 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 Stemma. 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 Vægt. Vægt. Á meðan. Á meðan. Draga frá. Draga frá. Trúa. Trúa. Umferð. Umferð. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Gráta. Gráta. Uppáhalds. Uppáhalds. Björt. Björt. Stemma. Stemma. Rúm. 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 Sterkur. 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 Spurning. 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 Húsbóndi. Húsbóndi. Húsbóndi.
Húsbóndi. Miðja. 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 Heppin. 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 Mistakast. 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 Virðingu. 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 Hætt. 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 Bardagamaður. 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 Rúm. Rúm. Sterkur. Sterkur. Spurning. Spurning. Húsbóndi. Húsbóndi. Miðja. Miðja. Heppin. Heppin. Mistakast. Mistakast. Virðingu. Virðingu. Hætt. Hætt. Bardagamaður. Bardagamaður. Afsökun. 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 Síðan. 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 Skrifstofa. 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 Vara. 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 Öryggi. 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 Brenna. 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 Vísindamaður. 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 Leikstjóri. Leikstjóri.
Leikstjóri. Leikstjóri. Athuga. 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 Karlkins. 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 Afsökun. Afsökun. Síðan. Síðan. Skrifstofa. Skrifstofa. Vara. Vara. Öryggi. Öryggi. Brenna. Brenna. Vísindamaður. Vísindamaður. Leikstjóri. Leikstjóri. Athuga. Athuga. Karlkins. Karlkins. Frægur. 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 Ótrúlegt. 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 Ofbeldi. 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 Vinsæll. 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 Góður. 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 Stærð. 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 Miði. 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 Ruta. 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 Partai. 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 Umhverfi. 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 Frægur. Frægur. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Ofbeldi.
Ofbeldi. Vinsæll. Vinsæll. Góður. Góður. Stærð. Stærð. Miði. Miði. Rúta. Rúta. Bardagi. Bardagi. Umhverfi. Umhverfi. Sólskin. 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 Hafa. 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 Hlusta. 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 Póstkort. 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 Ferðast. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Asju. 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 Skál. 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 Vinnur. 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 Rannsók. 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 Sólskin. Sólskin. Hafa. Hafa. Hlusta. Hlusta. Póstkort. Póstkort. Ferðast. Ferðast. Slaka á. Slaka á. Asju. Asju. Skál. Skál. Vinnur. Vinnur. Rannsók. Rannsók.
Flytja. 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 Sár. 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 Nap. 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 Stoltur. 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 Láta. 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 Fast. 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 Úti. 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 Eia. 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 Drykkur. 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 Sett. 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 Flytja. Flytja. Sár. Sár. Nap. Nap. Stoltur. Stoltur. Láta. Láta. Fast. Fast. Úti. Úti. Eia. Eia. Drykkur. Drykkur. Sett. Sett. Markaður. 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 Hvernig? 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 Aðal. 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 Staður. Staður. Staður.
Staður. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Elda. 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 Endurvinna. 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 Virkni. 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 Erfitt. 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 Tré. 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 Markaður. Markaður. Hvernig? Hvernig? Aðal. Aðal. Staður. Staður. Finna upp. Finna upp. Elda. Elda. Endurvinna. Endurvinna. Virkni. Virkni. Erfitt. Erfitt. Tré. Tré. Virðast. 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 Blæs. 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 Hitastig. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Kona. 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 Eiga. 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 Myrkur. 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 Upplýsingar. Upplýsingar.
Upplýsingar. Upplýsingar. Til. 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 Ráðgáta. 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 Virðast. Virðast. Blæs. Blæs. Hitastig. Hitastig. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Kona. Kona. Eiga. Eiga. Myrkur. Myrkur. Upplýsingar. Upplýsingar. Til. Til. Ráðgáta. Ráðgáta. Heiðarlegur. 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 Þoku. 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 Heilsa. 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 Gerast. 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 Próf. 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 Engill. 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 Kirkja. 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 Leikfang. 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 Umönnun. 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 Röð. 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 Heiðarlegur. Heiðarlegur. Þoku. Þoku. Heilsa.
Hilsa. Gerast. Gerast. Próf. Próf. Engill. Engill. Kirkja. Kirkja. Leikfang. Leikfang. Umönnun. Umönnun. Röð. Röð. Herra. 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 Reikistjarna. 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 Skýstla. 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 Vera. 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 Uppgötva. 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 Mikilvægt. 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 Frá. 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 Sólríka. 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 Hjálm. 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 Og. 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 Herra. Herra. Reikistjarna. Reikistjarna. Skýstla. Skýstla. Vera. Vera. Uppgötva. Uppgötva. Mikilvægt. Mikilvægt. Frá. Frá. Sólríka. Sólríka. Hjálm. Hjálm. Og. Og.
Kort. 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 Nou. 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 Gruf. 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 Fæða. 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 Framan. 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 Beint. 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 Móðir. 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 Borga. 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 Blár. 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 Niður. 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 Kort. Kort. Ná. Ná. Gröf. Gröf. Fæða. Fæða. Framan. Framan. Beint. Beint. Móðir. Móðir. Borga. Borga. Blár. Blár. Niður. Niður. Hjarta. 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 Mjúkt. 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 Himinn. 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 Frí. Frí. Frí.
Fri. Snjalt. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Lána. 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 Selja. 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 Munur. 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 Leið. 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 Hjarta. Hjarta. Mjúkt. Mjúkt. Himinn. Himinn. Frí. Frí. Snjallt. Snjallt. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Lána. Lána. Selja. Selja. Munur. Munur. Leið. Leið. Leyndarmál. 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 Fara. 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 Ennþá. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Passa. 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 I gegnum. I gegnum. I gegnum. I gegnum. Rafmaks. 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 Fyrir. Fyrir.
Fyrir. Fyrir. Hlýða. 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 Kalkútt. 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 Leyndarmál. Leyndarmál. Fara. Fara. Ennþá. Ennþá. Benda til. Benda til. Passa. Passa. Í gegnum. Í gegnum. Rafmagns. Rafmagns. Fyrir. Fyrir. Hlýða. Hlýða. Kalkútt. Kalkútt. Ráðlergja. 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 Klippingu. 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 Lögfræðingur. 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 Leikari. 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 Þrettón. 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 Hunang. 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 Æðislegt. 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 Upp. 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 Þörf. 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 Ráðlergja. Ráðlergja. Klippingu. Klippingu. Ták.
Lögfræðingur. Lögfræðingur. Leikari. Leikari. 13. 13. Hunang. Hunang. Æðislegt. Æðislegt. Upp. Upp. Þörf. Þörf. Hægur. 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 Vekkur. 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 Halda. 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 Krakki. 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 Skilaboð. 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 Vista. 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 Atburður. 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 Lifun. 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 Yndislegt. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Hægur. Hægur. Vekkur. Vekkur. Halda. Halda. Krakki. Krakki. Skilaboð. Skilaboð. Vista. Vista. Atburður. Atburður. Lifun. Lifun. Yndislegt. Yndislegt. Fara framhjá. Fara framhjá.